Oma? Ja, na, ihr ach net. Na, ja, in München bin ich. Da am Oktoberfest. Weißt, ich dät mer halt jetzt gern so a Bier kaufen. War des recht? Net? Oh, Oma, eins, ha? Eins bloß. Ich hab heut eh mei Zimmer so schön aufgeraumt. Ja, und morgen is Kirch um 10 erscht, da komm ich schon auf. Na, eins, Oma, ha? Ich fahr dann aa ganz brav mit der S-Bahn heim, ja. Mit einer Streifenkarte, so a blaue Streifenkarte, des war's. Ja, ja, ich hab zwei Stempel, die hab, genau. Darfst mich du dann vielleicht am Bahnhof abholen? Net, net. Nein, nein, ich hab des Radl eh am Bahnhof, dann fahr ich schön mit dem Radl heim. Ja. Ja, danke. Also, ich trink bloß eins, gell? Dann bis später, Oma. Pfiat di.